Nyob zoo na, hnub no wb tuaj thaij duab na, tus hluas nkauj no yog hluas nkauj Hmoob Lauj, peb mus noog nws lub npe seb nws hu li cas na. Nyob zoo, koj tuaj thaij duab os? Koj yog xeem Hmoob dab tsi? Npe hu li cas? Puas tau muaj tus hlub? Puas yog? Yog li qhia koj tus Facebook rau hauv no seb yog muaj neeg txaus siab ces lawv thiaj paub tim tauj rau koj. Kuv tus Facebook yog Xia Lauj no. Xia Lauj no yom. Li ntawd na, hnub no wb tuaj thaij duab ua si ntawm cov paj no na. Zoo nkauj heev. Cov no, cov no cov nws cog na, zoo nkauj heev li na. Yog tias leej twg nyiam tuaj thaij no ces thaij duab los yog tias thaij nkauj no yom, cov paj no ces tuaj thaij tau na, zoo nkauj li no, tom tawg zoo zoo nkauj heev na. Coj nej mus saib yom, cov paj no zoo nkauj heev li na. Ntawm lub vaj loog no muaj ntau tsav ntau yam heev li na. Yog leej twg xav tuaj thaij nkauj los yog tias tuaj thaij duab los tau na. Cov paj no zoo nkauj heev li na. Pem na, ib co paj ntawm no rau pem zoo nkauj li no na. Tuaj thaij duab ua si os, nyob ntawm lawv lub tsev na. Tus hluas nkauj no zoo nkauj kawg li, yog leej twg nyiam raug no ces tiv tauj rau nws na. Nws lub npe Face hais tias Xia na, Xia ces nyob vaj ces Lauj tod ces nws sau phas xas Askiv na, ces tawm kiag nws los lawm na. Nws zoo nkauj heev li na, nws tseem tsis tau muaj tus hlub na. Tseem tsis tau muaj tus hlub, leej twg xav tau no ces tiv tauj nws tau na. Tam sim no wb tab tom thaij duab puag thaum lub hnub yuav poob li no na, ces thaij tau duab zoo zoo.